Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ke-16 daripada bacaan-bacaan sembahyang. Yang ke-16 adalah membaca doa. Baca doa. Doa yang di bawah ini karena adalah doanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu doa Nabi tak ulahan Nabi kita. Nah, membaca doa ini setelah tasyahud akhir dan setelah membaca salawat. Jadi ulun ulang doa setelah tasyahud, doa setelah salawat. Tasyahud itu isinya apa? Tasyahud itu isinya adalah as-sana'u 'alallah. Pian David di bawah tasyahud. Di bawah tasyahud itu David as-sana'u 'alallahi ta'ala. Memuji akan Allah, kan memuji Allah tuh at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu pujian kepada Allah. Jadi ulun ulang tasyahud tuh isinya as-sana'u 'alallah, pujian kepada Allah. Nah, kemudian salawat. Salawat itu pun isinya sana'un ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salawat pun isinya pujian lawan Nabi Muhammad. Jadi orang yang ketujuh bersalawat berarti orang yang ketujuh memuji Nabi Muhammad. Paham? Jadi puji Allah dengan tasyahud, puji Nabi Muhammad dengan membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Hanya berdoa. Nah, ini Nabi Muhammad melajari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad taqdimus sana ala doa itu matlubun. Mendahulukan pujian atas meminta itu matlubun, itu disunatkan. Nang nyata dulu iktidaan bin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nang nyata dulu ikut Nabi Muhammad. At-tahiyatul itu kan bacaan Nabi Muhammad. Salawat Ibrahimiyah itu salawatnya Nabi Muhammad. Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma sampai akhir itu doanya Nabi Muhammad. Berarti doa itu posisinya setelah salawat dan doa itu posisinya setelah tasyahud. Tasyahud isinya memuji Allah, salawat isinya memuji Nabi Muhammad. Hanya meminta hajat lawan Allah. Insya Allah kabul doa kita. Jadi sama itu adabnya sama itu. Jadi taqdimus sana ala doa. Dahulukan pujian, muji Allah dulu, muji Nabi Muhammad dulu. Hanya meminta lawan Allah, kabul tuh doa. Sama itu adabnya sama itu. Jangan langsung meminta, jangan. Jangan langsung meminta, jangan. Diminta. Ada kalau sponsor teh Sariwangi. Ingat juga kan sponsor teh Sariwangi. Ujar nang anak, ayah saya boleh pergi ayah. Ujar nang ayah, tidak boleh. Diminum oleh ayah teh Sariwangi. Hambar. Jadi ujar nang anak, ayah boleh saya pergi ayah. Ujar ayah, boleh. Sudah Sariwangi. Artinya permintaan tuh sama itu. Belajar lawan sponsor di TV. Belajar lawan tasyahud dengan salawat hanya doa. Jadi doa itu posisinya setelah muji Allah, setelah muji Nabi Muhammad. Nya iya kana budu dulu hanya wa iya kanas. Jadi nasta'in itu imbah nak budu. Mau tuh doa itu mustajab. Jangan langsung meminta. Oleh karena itu di dalam kitab tafsir ketika kita belajar surah Al-Baqarah, ialah masalah Bani Israel datang ke Nabi Musa
wahai Musa, ada orang mati dari keluarga kami, tolong mintakan kepada Allah. Tolong mintakan kepada Allah siapa pembunuhnya tuh, siapa? Siapa pembunuhnya? Sekalinya ujar Nabi Musa, wahai Bani Israel, wahai kaumku, sembelihlah sapi. Kan disuruh menyembelih sapi. Jadi ujar bebuhan Bani Israel, wahai Nabi Musa, pian jangan menghulu-hulut kami. Kami ini kematian. Apa menyembelih sapi? Nyembelih sapi itu biasanya orang pengantinan, orang beremian bersalamatan. Nah, dintu sekalinya pelajaran yang kita ambil, haqqut talib husnul qurbati. Kewajiban orang yang meminta adalah husnul qurbah, bagusnya pengorbanan. Jadi kurbah dulu hanya meminta. Ya sama itu. Orang beunjun iwak aja beumpan. Kadang ngubang ada beumpan, kadang mematok iwak. Langsung disisit lah buaya. Nah dita anu belajar pintar sariwangi dulu banyuti. Paham insyaallah lah. Ini Nabi Muhammad malah jadi kita nih. Jadi tasawuf itu muji Allah, paham? Sedangkan salawat itu memuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya berdoa lawan Tuhan. Itu caranya bu untung nah ditutak sama beilang lawan peguruan buntung lah, ada hajat pian lawan orang golong guru nih lah dahuluakan amplop kada menyuguk kada nyada sekali itu susunannya. Ini kebanyakannya beilang ke guru anu dulu bepandir dulu bulik hanyar amplop kan itu lo rajin orang jangan amplop dulu hanyar baiklah into anu guru kawakah pian membacakan kitab anu berduaan lawan pian nah barangai kitab ihya kitab hikam kah nah ditata ju guru aku aur di siden nah dinto han aur di siden coba bedulu amplop ini kadang malah jeri kada cuma memadahkan jerulun nah ditata itu bipa sehat beb alhamdulillah mudahan sehat panjang umur udah tanah. Ah, dinta teh buntung eta. Dinta. Jadi amplop kisiden, dinta. Apa nih? Enggi ada hajat sedikit guruan. Dinta kawakah inta bacakan kitab. Oh, kawa benar. Paham. Ini tuh juga lawan kuitan. Bulik ini tamat rajin-rajin gini. Abah bahuma apakah rajin-rajin? Sudah rajin lawas hanyar anu bahayana. Tadi ulun ada memuruk salawar pian sadang kayaknya. Hanyar bepada sama eta. Sadang bahaya salawar. Kuitan tuh paham kan kuitan tuh. Paham kuitan tuh. Nah, kemudian mulang sambungannya kita lihat doanya. Apa doanya? Yakni Allahumma ghfirli ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asrabtu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu terkadang kada baca ini. Satu, rasa panjang sudah. Dua, dasar kada hafal. Mudahan tak baca. Amin. Kita lihat artinya lah. Gitu. Kita kan menjaga artinya juga supaya sembahyang itu khusyuk. Ya Allah, karena al-lisan terjumatul qalbi, lidah itu terjemah hati. Mengapa ada bacaan-bacaan sembahyang? Supaya tadabbur, supaya tafakkur, supaya tafahum. Paham? Ya Allah, ranai ya. Itu lakonnya aja ngarannya kita sembahyang. Ada bacaan, ada gawian. Ya Allah, nah dinta. Jaga artinya. Artinya, ya Allah, ampuni untukku, ampuni bagiku, ampuni dosaku.
Allahumma firli, ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah. Minta garisi untukku tuh garisi. Ini doa siapa tadi? Doa siapa? Doa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seakan-akan qulu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udu'u kama da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca oleh kamu sebagaimana apa yang dibaca Nabi. Berdoalah kamu sebagaimana apa doa Nabi. Iqra'u kama qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama itu. Ya Allah, kita mutabaah lawan Nabi Muhammad aja, mau umpati doanya Nabi Muhammad aja kada salah. Gitu. Nah, cuma pelajaran bagi kita, mengapa yo Nabi berdoa, ya Allah ampuni ulun. Padahal Nabi Muhammad tuh apa nah? Maksum. Paham? Jangan sidin bu untungai sebelum sesudah jadi nabi, sebelum jadi nabi aja sudah dijagai Tuhan. Jangan sidin balik, sidin kakanak-kanak aja dijagai Tuhan daripada nang kada baik. Itulah keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita itu terpelihara dari dosa. Jadi oleh karena itu di kitab Jauharul Mawhub hendak melihat muha Nabi itihi muha kakanakan. Muha kakanakan di mana wajah sabahnya kada sing dosaan. Tidak berdosanya. Kakanakan tuh berdosa lah, dede lain nang Tuhan ya sudah nah. Memberi muar sudah. Anak orang digagahi. Itu anak itik, anak ayam, anak iwak, membenden ngarannya. Nah itu membenden kah mengacar kah ngarannya telah. Tahu je lah membenden mengacar telah. Nang itik disorong. Ada kala inang haruan kanaknya. Nah itu ngarannya itu maharu anak orang ngarannya, anak iwak diharu. Gitu. Ada 3 pelajaran, 3 butik. Nomor 1, mengapa Nabi meminta ampun kepada Allah. Bahkan Nabi setiap hari membaca istighfar itu 70 kali. Satu riwayat 100 kali. Mengapa Nabi Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni dosa ulun. Hikmahnya 3 butik. Hikmahnya 3. Hidup ini kayak segitiga sama ini nah. Hidup ini mirip segitiga. Buncuk yang pertama adalah diri kita. Buncuk yang pertama tuh diri kita. Buncuk yang kedua manusia, makhluk nang salain kita. Anak, bini. Ibaratnya jadi guru, murid. Ibaratnya jadi umat tuh, jadi nabi tuh umat. Paham? Buncuk yang paling tinggi adalah Allah pencipta. Berarti hidup ini segitiga. Paham insya Allah? Jadi diri kita, orang lain lawan Allah. Nah, buncuk yang pertama kita ambil ke atas ke Allah, itu namanya sabili ta'zim Allah, atas jalan membesarkan Allah. Ini mantang-mantang kada sing dosaan, anu kada pernah meminta lawan Tuhan. Jangan. In abdun pa abdun wa in taraka, sekali hamba tetap hamba sekalipun derajatnya tinggi di sisi Allah. Jadi meminta tuh kada ampih. Padahal Nabi itu maksum, Nabi itu mahfuz, Nabi itu terpelihara dari dosa. Tetap Nabi itu meminta ampun lawan Allah. Mengapa gerang? Hormat lawan Allah. Allah itu Al-Ghaffar, Allah itu Al-Ghafir, Allah itu Al-Ghaffar, Allah itu Al-Ghafur. Allah itu mengampuni dosa kecil, Allah Ta'ala itu mengampuni dosa besar, Allah Ta'ala itu mengampuni dosa zahir dan dosa batin. Allah itu Al-Ghafir, Ghafir itu mengampuni dosa kecil. Allah Ta'ala itu Al-Ghaffar, mengampuni dosa besar. Allah itu Al-Ghafur, mengampuni zahir dengan batin. Paham? Jadi Nabi Muhammad itu mengapa jadi minta ampun lawan Allah, padahal orangnya kada sing dosaan, anu lawan Tuhan tuh hormat. Mudahan paham.
Satu dulu, jadi nang di atas itu debitnya mengapa Nabi meminta ampun, su'alul maghfirah, memintakan ampun itu ala sabili takzim Allah. Nabi Muhammad membesarkan Allah. Karena ngaran hamba itu tetap hamba. Sekalipun kada tidak berdosa, tetap aja minta ampun lawan Allah. Dinto kalau buntang. Dinta. Seharusnya kita ini yang patut minta ampun, nang betuyuk dosa ini. Mudahan dosa diampuni Allah. Satu. Buncuk nang kedua. Buncuk diri seorang, mengapa gerang? Buncuk yang kedua, mengapa Nabi Muhammad meminta ampun lawan Allah padahal Nabi kadada sing dosaan. Itu ala sabili tawadhu binafsihi. Nabi kita apa tawadhu lawan diri sidin. Mudahan kita takhaluk bi akhlaqin Nabi. Nabi itu orangnya tawadhu, rendah hati, kadada rasa sombong tuh kadada. Buktinya Nabi kita meminta ampun lawan Allah. Nabi punya nafsu, punya diri, rendah hati. Ka Allah hormat. Nah, buncu yang terakhir guru kan segitiga tadi. Jadi ada sabili takzim Allah, ala sabili tawadhu binafsih. Yang ketiga adalah ala sabili taklim li ummatih. Allama yu'allimu takliman. Taklim itu apa? Mengajar. Mengapa Nabi Muhammad jadi meminta ampun? Bahkan doa ini didengar oleh sahabat. Nabi Muhammad itu mairit. Tahu mairit? Malajari supaya kita nang umat Nabi Muhammad nih. Jadi sembahyang jangan tertinggal doa Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma. Mudahan paham insyaallah. Jadi ala sabili taklim. Anu dangarakan ulun nang hadir di sini kita bergaul lawan orang alim bergaul, lawan orang awam bergaul. Paham? Mengapa kita bergaul dengan orang alim? Ya duduk-duduk semacam ini nah, pian bergaul lawan guru. Nah, sahajaku bergaul kepada guru lil istifadah, hendak mengambil ilmu sidin. Karena ada masanya kita bergaul lawan orang awam. Mengapa niatan bergaul lawan orang awam? Bergaul lawan orang awam itu lil ifadah, hendak membagi-bagi ilmu. Kayak ulun nah, bergaul lawan pian lil ifadah ngarannya. Kalau pian lawan ulun lil istifadah. Mudahan paham. Jadi hidup ini di mana aja posisi mudahan manfaat. Bakawan ke atas istifadah, bakawan lawan orang bawahan ifadah, bakawan lawan guru ambil ilmunya, bakawan lawan orang awam orang jahil beri ilmunya. Paham? Di mana aja posisi sama itu. Hidup ini sekali, dua kali akhirat. Mudahan kita beruntung dunia akhirat. Sama itu. Apa mati ini kada sakubur. Dan kada boleh juga mati sakubur. Bini lawan laki gen kada sama. Jadi hidup ini siapa gancang makan itu nang kanyang. Paham lah. Ketujuh mengaji beruntung, kada mengaji situ rugi. Ruginya masing-masing, beruntungnya masing-masing. Murid tuh rajin turun, guru kada rugi. Tetap di hari-hari belajaran. Saya konggin dilajari. Paham kalau pandirulan? Yang rugi itu hampian, yang beruntung tuh pian. Paham insyaallah? Man amila salihah palin nafsih wa man asaa fa 'alaiha laha makasabat wa 'alaiha ma tasabat. In ahsantum li ampusikum. Ya Allah, wa in asatum falaha. Paham? In khairan
fa khairun wa in syarran fa syarrun. Siapa gencang makan, inya nang kanyang. Kada makan, inya nang lapar. Berarti yang menyandang kanyang lapar siapa? Saurang. Mati kada sakubur. Mudahan cangkal beribadah semacam ini nah. Ya Allah. Nah, itu kehendak kita tuh seberataan pang cangkal. Ya Allah, mudahan tak kumpul di surga. Itu kalau kita kehendaki. Ya Allah, minta. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Sudah pahamlah arti Allahumma ghfirli tadi sudah paham? Ada 3 buting artinya. Mengapa Nabi Muhammad meminta ampun kepada Allah padahal Nabi Muhammad itu kada sing dusaan? 1. Sabili ta'zim, 2. Sabili tawadhu', 3. Sabili ta'lim. Sama itu. Nah, kemudian dan segala dosa yang telah aku perbuat. Dosa nang telah ulun perbuat makadam tu. Dosa nang ulun telah perbuat. Banyak banget dosa nang liwat tak. Itu tak. Ini dalil menunjukkan boleh aja ingat dosa bahari supaya munkasiratul qulub, supaya hati ini pecah. Pahamlah buntunglah. Jadi gawian-gawian bahari itu bagus buntungnya diingat-ingat. Bukan untuk putus asa kada, supaya jangan sombong. Ma ingat wayah ini, ma ajarnya. Ma ingat wayah ini penyedekah nih. Ma ingat wayah ini, rajin ke majelis nih. Ma ingat wayah ini, banyak misi murid. Jangan ingat wayah ini, ingat bahari nang menjitu asam kuini orang. Alhamdulillah. Karena mengaku wali karena mengaku wali mengaku pembersihnya kayaknya bujur pandir ulun tak lawan kita juga hari-hari minta ampun lawan Allah. Mengapa gerang? Karena kalau dosa kita belum diampuni Allah. Kan paham lah? Itu namanya ya Allah ampuni dosa ulun yang telah liwat nang beheri-beheri gitu. Perasaan ulun jangan nang dahulu-dahulu kita sembahyang kita nang rahatan sembahyang tuh kan bisa ada dosa di mana dosanya dosa dimuntong. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Ya Allah, ulun hadapkan hati ulun kepada pencipta langit dan bumi yani pian. Ternyata ketika Allahu Akbar nang diingat selain Allah, nang diingat toko, nang diingat pahumaan, nang diingat gawian. Paham ya kalau buntung lah. Berarti kita di dalam sembahyang pun ada dosa. Jangan dosa nang dahulu, nang hal aja ada dosa sudah. Nah, jadi kita al-i'tiraf bidzanbi ibadatun, al-i'tiraf bidzanbi taubatun. Mengaku bersalah itu taubat, mengaku bersalah itu adalah ibadah. Karena taubat itu ibadah. Hidup ini beruntungnya turuti Nabi Adam. Jangan turuti iblis. Iblis ada salah, kadahapun sujud lawan Nabi Adam. Nabi Adam pun ada salah, tamakan buah khuldi. Keduanya keluar pada surga. Cuma kayaknya Nabi Adam bebulik ke surga. Iblis tak cabur ke neraka. Mengapa jadi berbeda Adam melawan iblis? Jawabannya satu, Adam bertaubat, iblis kada bertaubat. Itu aja. Adam meminta ampun, iblis kada meminta ampun. Itu aja bedanya. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Jadi ngaku salah itu bagus. Gitu. Ada murid datang ke rumah, inya alumni. Gitu ta. Ulun paling senang ada 2 kalimat yang diucapkan lawan guru. Lah, 1 nang permintaan nih, guru doa akan ulun. 2 guru minta ampun ulun. Nah, sama itu. Jangan diulah kait. Guru minta ampun gurulah, munya ada salah.
Jangan ada kalimat mun ada salah. Berarti kayaknya kadeda mengaku salah. Jangan guru ulun guru banyak salah lawan pian, ulun banyak kada beadab lawan pian. Dasar bujur juga guru. Amai kala dintut. Ini kada minta ampun guru lah ajar. Mun ada salah aja. Kayaknya kan ada salah. Ini maulah idza maulah kait. Nah, dintut jangan itu sama itu nyatakanlah. Nah, dintut. Nah sudah, jadi sama itu dahulu. Jadi kita minta dosa nang telah liwat dinta. Kita nih jangan yang liwat jerulun nang sembahyang haji ada dosa, dosa muntung berdusta. Ya kalah dinta. Napa sembungannya? Dan dosa yang belum aku perbuat. Ada Allah dan dosa yang belum aku perbuat. Wama itu dosa. Wama dosa. Wama akhartu adalah wama akhartu. Artinya dosa nang aku perbuat. Jadi dosa nang ulun perbuat tolong ampunakan ya Allah. Gitu. Ulama ada hilaf tafsir. Wama akhartu ada dua tafsir. Ada ulama ma'arti ma'akhartu itu bukan dosa. Karena kan belum digawe. Kok masa meminta sesuatu yang belum terjadi kok masa dipinta? Kan itu tah. Pinta anu satu. Jadi ujar nang ulama nang memaham sama itu kata-kata wa ma'akhartu itu adalah buah dari dosa maqaddamtu. Paham ya lah? Umpama sama ini kita ada dosa umpama mengambil asam kuini orang, paham? Nah lalu kita makan asam kuini itu apa di dalam kitab itu setiap makanan itu kada hilang pada awak kecuali sampai 40 hari. Berarti punya memakan nang haram atau ubat-ubatan minuman khamar itu 40 hari pahalanya kada diterima Tuhan. Cuma sembahyang tetap wajib katakanlah. Sembahyang munyak itu kan sembahyang sekali jarna. Itu gagal paham. Sembahyang tetap wajib paham. Cuma bu untumai pahalanya tabakar. Cuma daripada pulang kada sembahyang baik mantok modal daripada rugi. Nang bagus tuh berujung. Hidup tuh bagus berujung. Munya kada kawa berujung mantok modal barang. Jangan sampai rugi. Mun kada sembahyang rugi. Munya sembahyang pahala kada diterima itu mantok modal ngarannya. Nang langkar itu sembahyang diterima dan berpahala. Itu berujung ngarannya. Paham? Nah itu tak. Jadi 40 hari buntungnya. Itulah sirul arba'in, rahasia 40. Setiap 40 tuh ada tagayur. Setiap 40 tuh ada intiqal. Alhamdulillah ada perubahan. Nah, di 40 tuh ada tagayur, ada perubahan. Nah, jadi kita minta lawan Allah, ya Allah, ampuni sesuatu buah dosa yang akan datang. Kan makadam tuh kan dosa. Apa ngarannya kalau bahasa orang ini apa kuinsi apa pon apanya sekuensi. Nah ngalihnya menyambet punya sekuensi itu bipa anu ipik akibat anu 1 tambah 1 sama dengan 2 kan 2 itu akibat 1 tambah 1 munya menggawi ini akibatnya ini kan itu tah. Nah kita meminta lawan Allah akibatnya itu mudahan diampuni 1 tambah 1-nya diampuni sama dengannya diampuni gitu maksudnya. Wa mata akhar itu ada ulama. Nah cuma ada juga ulama tetap ma'arti wa matu dan dosa ta'akhar tu nang macangan ulun gawi kaina. Jadi kata-kata wa mata akhar tu idza waqa'a ajar. Jadi kata-kata idza waqa'a itu kan kait ngarannya. Berarti kan mustahil. Gitu ta. Ulun dinglah malam pertama
malam penganten berucap mitena bini anu kaai ulun seandainya berumah tangga lawan pian mun ada salah ulun minta ampun bedahulu kan berarti boleh aja ujan nang laki kakak dintu jua dinglah punya ada kena salah lawan ikam kakak minta ampun minta minta besesayangan inya jadi minta ampun sebelum tagawi dinta boleh jadi boleh tafsirnya sama itu sambungannya pulang dan meminta ampun pulang akan dosa yang aku sembunyikan dan dosa yang aku terangkan. Dosa yang disembunyikan apa? Debit di bawah sembunyi dosa hati. Yang aku terangkan debit di bawah dosa mulut dan lainnya. Dosa mulut dan lainnya. Gitu tak. Nah, jadi kan ada buntungnya namanya ma'asil qulub, dosa-dosa di hati. Gitu tak. Sombong, ria, ujub, sum'ah. Itu dosa di hati, pemalar, penyarikan. Itu dosa di hati. Mudahan hati kita bersih. Itu dosa di hati. Itu dosa di hati tak? Dosa di hati tak? Dosa di hati tak? Tidak. Hati ini berat. Hati ini berat. Nah, jadi kan ada kegampangan buntungnya. Jadi mudah-mudahan dosa di hati mudahan diampuni Tuhan. Kita terkadang kadakawa menguasai hati. Kayak apa hendak membersihi hati, menguasai hati pun kita kadang mampu. Cuma mudah-mudahan berkat peguruan, berkat salawat lawan Nabi Muhammad, ini berkat nang berkumpul-kumpul sama ini nah, mudahan ria ujub sum'ah mudahan dibuangi Tuhan. Paham ya lo bentonglah sama itu tak. Mudahan hati kita bersih. Gitu tak. Ternyata hadir di sini salah bersih hati. Gitu. Apalagi hakun duduk mengaji lawan nang anom ini. Ya Allah karena munya hati sombong pada hakun duduk. Ya pasti gitu sudah. Ya Allah nang kayak Abu Jahal tuh sombong. Apa beriman lawan Muhammad nang yatim itu anak-anakan pulang. Ya Allah layanal ilma al mustakbiru. Kada dapat ilmu orang yang sombong. Kada dapat ilmunya. Ilmu tuh kayak banyu. Banyu tuh sifatnya mencari dataran rendah. Nya banyu tuh kada mengalir ke tempat nang tinggi. Paham? Mudahan hati kita tawadhu, amin. Jangan angkuh, jangan sok pintar, jangan sok bersih hati. Paham ya Allah? Palihatan orang jangan salah. Jangan sama itu. Mudahan dosa kita diampuni. Mun ada kayak itu di hati kita, mudahan dosa kita diampuni Allah. Gitu. Dan dosa di mulut ia juga. Wama apa tadi? Wama a'lan tu sesuatu yang ulun nampakakan. Apa yang dinampakakan? Dosa di muntong, dosa di mata, dosa di telinga, dosa di parut, dosa di kemaluan, dosa di betis, dosa di tangan. Mata 1, telinga 2, muntung 3, tangan 4, parut 5, purut kemaluan 6, betis 7. Anggota 7 kalau kata 7-nya tuh bisa beribadah, bisa maksiat. Ini mata nih nah bisa memandang habaib, orang alim, dan mata ini bisa juga menonton kadang ngaruan di HP tak. Mudahan dosa mata diampuni Allah. Paham? Mudahan mata ini pernah menangis takut dengan Allah. Amin ya Allah. Berangai merapai-rapai dosa di mata. Nya hidup ini kayak main gula kayaknya. Jadi maunya iblis menggol lawan kita, kita harus menggol juga di sebelah. Paham ya Allah? Muntong ini namanya mau menyambati orang. Banyak kipang membaca Quran, banyak kipang membaca salawat. Mudah-mudahan berkat Quran, berkat salawat, dosa yang menguyai orang itu ada juga gol-golnya juga. Paham ya Allah? Paling kurang 2-2 barang draw ngarannya. Munyakawa 3-2. Munyakawa tuh 3-0. Nonton sakone. Manusia ini lucu banget, beparau-parau suara. Munya gol tuh
aja. Membaca Al-Quran ada sebuah parau. Sudah nang kuriak di lapangan situ beparau-parau, tahu juga ke parau. Payat-payat. Serak. Nah, gitu teh. Begaji kada kuriaknya juga. Gitu teh. Cuma rame guru ya. Gitu. Silahkan pian beparau-parau kuriak ketika gol idula pian. Cuma mudahan kita pernah parau dengan membaca Al-Quran. Paham? Harus digol juga. Harus digol. Nya dinta. Mata nih bisa ibadah, mata nih bisa maksiat. Munya mata nih suah maksiat, ayu pang mata nih bawa beribadat. Mudah-mudahan si mata nang dibawa beribadat itu menghapus-hapus mata nang pernah membawa maksiat. Digol juga. Paham kalau? Jadi selama belum bendera innalillah, belum 90 menit lagi ada harapan manang kita. Paham ya Allah? Dinta. Jadi jangan dibiarkan diri kita nih dipermainkan oleh iblis, oleh syaitan, oleh hawa nafsu. Jangan dilawan. Apa gulnya tuh dua, ima gul ke neraka, ima gul ke surga. Paham ya Allah? Si iblis ini menandang-nandang kita ini kayak bola sebenarnya, supaya kita nih masuk ke mana? Ke gul neraka. Malaikat itu menggul juga kita supaya gulnya ke surga. Mudahan rancak menuruti akal, jangan menuruti nafsu. Mudahan kita menuruti khatar malaki, jangan menuruti khatar syaitani. Ini di hati ini bakal lahir nih. Malam Selasa nih mengaji kada. Itu tak bagus sedikit. Ini ada juga kada mengaji. Itu tak dulu kada ngarannya. Hidup nih pilihan. Kita punya mendengar orang ajan sembahyang kadanya pilihan. Berarti punya kada sembahyang berarti gol ke mana tak? Punya sembahyang gol ke mana tak? Masing-masing kau menjawab diri masing-masing. Mudahan dosa diampuni Allah. Ulun ada mendengar ceramah Habib Umar bin Hafiz, mudahan sehat panjang umur sedikit. Apa ditarim di Hadramaut nang guru Habib Tuha banyak meninggalan jubib lah. Gitu tak. Nah kayak gitu di Darussalam Martapura aja ya kalau guru-guru Tuhana gitu teh. Mudahan untung seberataan amin. Nang maras tuh nang tadudi nang maras ya kalau untang minta tiongnya ada di mapah hendak datang rezeki nang lain ya kalau untang nah gitu teh. Tiongnya hilang gitu. Nang tukang bawa rezeki hilang, tukang bagi ilmu hilang. Sebenarnya yang musibah itu kita, bukan Sidin. Sidin tak kumpul Nabi Muhammad dikubur, tak kumpul datu-datu orang saleh dikubur. Kita nang tadudi ini nang beri maras. Rajin ada nama Mayungi. Wah ini kan ada lagi Mama Yungi pada bela malipuk kamu kita lagi. Bahari ada nama Mayungi nah. Kadang-kadang kalau tukang payungnya hilang. Paham dirulan? Jadi cocok tak mautul alim mautul alam. Mati orang alim tuh matinya alam. Jadi jar Habib Umar sama ini, siapa mati membawa dosa gibah ini muntung ini nak ketujuh muyai orang, apalagi nang disambat orang alim, nang disambat ahlu Quran tuh kabair nih tata, bukan sagair ta. Jakanya selain dua itu sagair, dosa kecil, buka patul mu'en di anah talibin. Baiklah, orang alim tuh berecon. Ya nang di kitab Bidayatul Hidayah Marakil Ubudiyah menyambati orang alim memakai emas. Tuan guru si anu tujar kulihat mahudbah bicara mah memakai cincin emas. Yang menyambati guru tuh kahulu kahilir lebih ganal dosanya daripada si guru memakai emas. Ganal dosa gibah tuh ganal. Jadi ujar Habib Umar, siapa mati tabawa dosa gibah itu pendahuluan masuk neraka. Mudahan dosa diampuni Allah. Siapa mati bertaubat, nah bertaubat. Siapa mati bertaubat dari gibah. Bertaubat tuh kan untung tuh. Siapa mati bertaubat dari gibah, inya pandudian masuk surga. Coba lihat, beruntunglah orang menguyai orang. Mudahan hidupnya ada rasa takutan. Nya bededengar ini dasar mencari takutan.
Kita ini duduk saben malam arba di sini antara maghrib lawan isya, nang ngapa aja nang ilmu didengar, mudahan dapat takut, jangan dapat tertawa. Kita kebanyakannya kita nih nang dicari guru tuh lucu. Ulun ini bebacaan Rabiul Awal, ulun ini bebacaan Rajab, ulun pian terdapat panitia, nggih panitia nah, nang mau undang nah. Di rumah panitia, jar panitia di rumah anu guru lah jar. Di sini gurunya katuju lucu kami. Jadi mun kawa minta lucu lah. Biar lanjiha guru ya. Biar lanjiha aja. Aneh juga panitia kita nih. Biar lanji aja. Disuruhnya lanji ulun. Inya memang pangnya kaidahnya sama ini kulu lanjiin lucuun. Walaisa kulu lucuin bilanjiin. Nya setiap lanji pasti lucu. Cuma setiap lucu belum tentu lanji. Ustadz Abdul Samad lucu kada? Lanji kada? Kada. Cuma punya lanji pasti lucu. Paham? Cuma punya ada guru lanji anu kadusagin kita mah i'tirat. Anu kitanya aja jaga hati. Paham ya kalau barangkali sidin muntung jalanji kalakuan kada lanji. Kalakuan kada lanji. Kalau kita bujur ya muntung kada lanji. Muntung nih Allah. Seringnya anak orang ketianan. Naujubillah min jalik. Paham pandir ulan? Jangan merasa seorang paling bersih. Orang igat di muntung. Kalau kita muntung igat, kelakuan igat. Jangan seorang merasa paling bersih. Cuma munya kawas saurang. Ini murid-murid ulun nih. Munya kawas ceramah jangan lanji buntung lah. Cuma kita kadema i'tirat, munya pian alim jangan lanji. Sama itu aja. Mudahan kawa ma'amalakan. Amin. Jadi bebacaan tuh mencari ilmu jangan lucunya. Orang cari ilmu itu mudahan kawa ma'amalakan. Hasyah takutannya itu nah. Ini mendengar sudah kisah gibah nih. Ujar Habib Umar, siapa mati tabawa dosa gibah pendahuluan masuk neraka. Siapa mati bertaubat dari gibah pandudian masuk surga. Berarti gibah itu jangan digawi. Sama ini aja kesimpulan. Mudahan kita mau umpati abah guru. Ujar abah guru, jangan menggaduhi orang. Sudah paham? Jangan menggaduhi orang. Kita kada tahu nyejahirnya sama itu, batinnya kita kada tahu. Kita tujuh banget menggaduhi orang. Anu jelas si anu je betianan pulang jer. Tujuh lah anak sidin sudah aja. Sarah wae. Betianan gak kada ka biniko. Manusia ini katujuh menggaduhi orang. Paham ya lo bentung lah. Orang yang katujuh menggaduhi orang itu tanda orang itu kadida gawian. Paham ya lah. Anu baca tasbih, baca salawat, ada gawian. Jangan muntung ngoyai orang. Jadi orang yang katujuh ngoyai orang tanda orang tuh kada baca Quran, kada baca salawat. Kada gawian sih dia, orang digaduhi. Itu aja hidup, apalagi di akhir zaman ini. Gitu. Akhir zaman tuh gitu. Jaga diri aja masing-masing. Kada usah gaduhi orang. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Nah, jagalah dosa dimuntung tadilah. Dan dosa yang aku sembunyikan. Sudahkah? Sudah. Dan dosa yang aku kelimpatan batas, yakni mengetahui. Dabit di situ dosa dengan ilmu. Jadi al-dzanbu ma'al ilmi. Dan dosa yang engkau saja mengetahui dariku. Dabit az-dzanbu ma'al jahli. Dosa itu ada dua. Ada dosa kita tahu pada itu dosa, atau dosa kita jahil pada itu dosa. Salah kajet. Tahu pada salah, cuma nafsu kuat bener, mengalahkan ilmu kita, mengalahkan akal kita.
Hamai kalau buntong ya. Tahu ya pada manusia bebinian tuh kada boleh. Cuma khuliqal insano daifa. Khuliqar rijalu daifa an syahwatin nisa. Ya kalau dinta. Apa bu untung ailah sama ini dikatakan ulang. Apa dosa beserta tahu itu lebih jahat daripada dosa beserta kada tahu. Paham? Di situ ada kada hormat lawan ilmu, kada hormat lawan kitab, kada hormat lawan syariat. Saurang tuh nak ilmunya ada, hadisnya ada, Qurannya ada, alim lalu tetap aja digawi. Itu genal banget dosanya. Cucuk orang alim nang maksiat lebih berdahulu dilimpar ke neraka daripada penyembah berhala min abatil wasan. Nah, jadi dosa itu ada dosa datang di ilmu, ada dosa beserta jahil. Dosa beserta tahu lebih kenal dosanya daripada dosa kada tahu. Keduanya mudah diampuni Allah. Mudah diampuni Allah. Lawan dari lagi di sini. Al ilmu tu ajzun ma'a adami taufikillah. Ilmu tu lamah munya kadada taufik Tuhan. Jadi kita tatapannya berdengar Rasulullah berdengar kala mudahan dapat hidayah di hati. Sebuting mudahan ditulungi beribadah. Mudahan dapat taufik. Kita ni tahu wae pada baca Quran tu genal pahala. 4 batakon bang berapa juz sehari nah. Dah aku menjawab salam berhaja kada. Kita tahu bangun malam tuh genal pahala. Bangunlah tahajud. Bangun naik bakamih lawan mengamih. Ya Allah, berarti kita nih berilmu. Mengapa kada menggawi? Jawabannya satu, kada ada taufik Tuhan. Jadi al ilmu ajzun bila taufikillah. Ilmu tuh lemah munya kada ada pertolongan Tuhan. Jadi setelah kita berdengar sama ini, kita tetap meminta lawan Allah, ya Allah mudahan ditulungi beramal. Ya Allah, akal itu ajzun, ilmu itu ajzun. Seandainya kada ada pertolongan Tuhan, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, hati kita nih lamah nah. Menggawi maksiat tuh kita kada tahan tagawi, mudahan ditulungi Allah. Nang kaya Nabi Yusuf ditulungi Allah. Diri beti lanjang julak liha. Cuma Allah betulung bukah Nabi Yusuf. Ya Allah, ya nang rabit baju belakang, julahnya nang kehandakan. Kalau kita diuji sama itu, baju muka rabit, kalambatan macol kima. Ya Allah, mudahan dosa diampuni Allah. Nah kemudian pulang sambungannya. Apa pulang sambungannya? Engkau terdahulu dan engkaulah yang terdudi. Antal muqaddim, apalagi wa antal muakhir. Ya Allah, ya antal muqaddimu wa antal muakhiru. Engkaulah Allah yang terdahulu dan engkaulah yang terdudi. Allah itu awal, Allah itu akhir. Ada tafsirnya banyak. Ada yang mentafsirkan sama ini, antal muqaddim, engkau yang mengangkat derajat, wa antal muakhir, engkau yang menurunkan derajat. Mudahan derajat kita diangkat Allah. Amin. Itulah kehendak Allah. Itulah gawian Allah. Ya Allah, ada yang disugihakan, ada yang dimiskinkan, ada yang dikanyangkan, ada yang dilaparkan. Allah antal muqaddim wa antal muakhir. Gitu. Jadi punya ada pundukanlah orang betakon lawan pian pundukannya apa umur salawi ke atas sudah. Ya Allah, per 40 umpama. Jadi ada nang betakon apabila kawin ujar. Padahal pertanyaan tuh kada boleh. Ada 2 pertanyaan itu su'ul adab. Kada beadab lawan hambanya Allah, lawan umatnya Nabi Muhammad. 1, apabila kawin. 2, apabila beanak. Jangan. Itu memecahkan hati orang. Dan seandainya pian ada pertanyaan itu dilimpar ke pian jangan juga sakit hati pulang. Pian jangan berucap sama itu. Mun ada orang berucap sama itu jangan sakit hati.
ucap 6 hari ini. Napa ucapannya? Antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Jadi punya ada betakon apabila kawin nih. Antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Jadi jangan betakon nang apabila kawin, apa maksudnya tah? Maksudnya sama ini, yang mendahulukan kawin Allah, yang maulah bedudi kawin Allah. Ya kalah. Kita dibisi murid. Itulah takdir Tuhan. Takdir Tuhan tuh terkadang aneh. Aneh. Seharusnya ngini nang bedulu kawin. Sakanya tadi hulu nang itu. Padahal nang ini nih, nang ini nih, nang ini nih. Ini orangnya bungas, putih, mata galak, hidung mancong, bibir tipis, dagu belah dua, burit ganal. Mirip Juda Akbar. Nang ini hirang, lutung, kutilang deret, kurus tinggi langsing. Salahnya sungsung kawin. Itulah kekuasaan Tuhan. Paham? Ini nang lelaki ulang. Tadi kan santrian ya. Ini santri ulang. Seharusnya tadi dulu ini kawin. Ternyata tadi dulu ini. Sarahku aja Tuhan. Annal muqaddim wa annal muakhir. Kada ente kada aja Tuhan. Iya kala. Nang apa geran santri? Santri ini ya Allah ya Rabbi, orangnya pintar. Sudah jadi mudaris. Rupa bungas. Duitnya sudah ada. Sugih lah pulang. Muder nang ini susah aja orangnya. Santri lah pulang. Soalnya tadi dulu santri kawin. Padahal berduit kada. Kada kawain nasib. Lir rijal nasib walin nisa nasib. Nasib. Paham? Jangan menyalahkan nasib. 50.000 tahun sebelum langit dengan bumi diciptakan apalagi makhluknya, nasib kita sudah ditulis Tuhan. Berarti nasib kita lebih tuha pada langit bumi. Jangan nyalahkan nasib. Ikam jangan nyalahkan aku aja nasib. Tuha unda pada nyawa. Paham hadirin? Jadi punya ada orang betakon apabila beranak nih, jawabannya antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Kadang ngalih kada. Nah pawal nih datang tadi mengaji nih. Orang separuh kitab sudah. Antal muqaddim. Nah. Itu tuh salah orang. Diulahnya dalil lambat mengaji. Sesuaikan. Dan tiada ada Tuhan selain Engkau ya Allah. Ya Allah, bahwasanya aku berlindung dengan Engkau daripada ajab kubur. Nggih, dan daripada ajab neraka. Dan daripada fitnah hidup. Fitnah hidup tuh buntungnya ya maksiat. Ma'asi ya fitnatul mahya wahiyal ma'asi. Maksiat. Hidup ini punya ketujuh, maksiat itu fitnah ngarannya. Fitnah. Setiap sesuatu ma yusgiluka an rabbika fahuwa fitnatun. Setiap sesuatu yang menyibukkan, yang menjauhkan daripada mengingat Allah, menghadap Allah, itu adalah fitnah. Itu bukan nikmat, itu fitnah. Sangkanya tokonya itu nikmat, sangkanya pahumaan itu nikmat, sangkanya duit itu nikmat, sangkanya kendaraan itu nikmat. Ternyata selama diisi toko, selama diisi kendaraan, selama diisi pahumaan, kada lagi turun mengaji, anu sampai yang juhur asar kada, itu bukan nikmat toko itu fitnah. Mudahan paham. Mudahan kita jangan tertipu lawan dunia, amin. Jangan tertipu. Apa arti sugih? Punya ujung-ujungnya neraka. La pakra ba'dal jannah. Kadada istilah pakir setelah surga. Mudahan surga. Wala gina ba'dan nar. Dia ada faidahnya sugih punya ke neraka. Apa faidahnya? Mudahan paham insyaallah. Hidup ini silahkan sugih. Cuma yang paling penting surga kan neraka kah? Paham ya lah? Memberi maras itu mana susah neraka pulang. Itu ngarannya asqal asqiya.
man ijtama'a fihi al faqru fid dunya wal faqru fil akhirat. Mudahan kita jangan sama itu, amin. Jadi itu tak. Nah, itu tak. Dan fitnah mati. Fitnah mati apa? Dabitnya su'alul mungkar wan nakir. Pertanyaan mungkar nangkir tuh fitnah mati butungnya. Ada kegampangan ikan. Itu tak. Anu mudahan kita jangan ditanya. Guru jangan kada ditanya. Tuh kan dua orang nabi lawan wali. Kita ini nabi kada, wali kada. Buka Tuhfatul Murid. Ada orang yang ketiga ketika masuk kubur kada ditanya mungkar nangkir. Siapa? Mulazimu surati Tabarak. Orang yang ketujuh saben malam membaca surah Tabarak. Mudahan ditolongi mengamalkan, amin. Hendak guring tuh nah baca surah Tabarak atau tahajud kan baca surah Tabarak. 30 ayat aja, nyamannya aja nya 30 ayat aja. 30 ayat aja. Insyaallah mungkar nangkir kada menakuni kita. Kada menakuninya. Itu membaca surah Tabarak eta. Nah, itu buntongnya eta. Itu fitnah kuburnya, itu fitnah kubur, apalagi dicatoknya begini ya. Begini itu fitnah banget itu tak. Nah, apalagi tak sambungannya dan daripada fitnah dajjal. Kita nih insya Allah kada bertamu pahlawan dajjal. Cuma anak buah dajjal ada. Ya Allah, siapa guru anak buah dajjal tuh minal kafirin tuh, wal munafikin tuh, wal fasikin tuh anak buah dajjal ngarannya. Mudahan paham insyaallah lah. Nah, itu apa syaitan manusia ini kada kau dibaca ayat kursi kada kawanya. Ya Allah, kalau syaitan jin bukahnya Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati bukahan jinnya bukahan. Minta nang congkong nih kada buka aja dibaca di kursi nya kau membaca juga nang pasikin nah nang asin nih nang kapirin nah. Nah dinta kemudian yang ke-17 mengatas salam kayaknya terakhir telah nah terakhir juga jadi bacaan di dalam sembahyang ada 17 buting sebagaimana 17 rakaat sehari samalaman. Langkarnya lah sir asrarus salahnya tuh nah. Jadi mulai Allahu Akbar sampai salam hitung bacaan kita tuh 17 buting bacaan tuh 17 buting. Ada nang rukun, ada nang abaat, ada nang hayat. Cuma bacaan itu berpahala digawi. Kemudian yang ke-17 mengata salam.